ZPM Working President Puke Sapdangan Mizoram chu mi hausa te inti siak naram nilova ramin todel mirethei te din chhuave theina munani theinan mi puide chu an vote mangaro rel na diklan tir turina som champhai le chevel khosang sang tlozin kwalmek ZPM shwai to te chuan nizale tukin khan champhai zo te le ngur khwa ate wantlang in khom an man puya e in khom na hian ZPM Working President chuan nakumaya in than puyan ma chondo na heti huna hian mi puite andu thana film taka manga vote thak turina ngena engkim te thei pathian ku tatluk lu chu himdam takaram tundin theina manro thaberani ti ria a pathian ti chungaram ro re na siam thaturin asomani puke sabdanga chuan an party chu sumle paya anin ngat velova pathian in fel takin raware langa chumia chuan lungoi taka omantum ni na soya ZPM chu pol sang sang om khom ania hetianga lungrual taka nom theina chan chu politics a hun rei tak lawin chia tole ton riat nga tak tak te in phan hiam theina wanga ni ti soyin an malak na hnuaya an party chu malam panin akal zel ti asoi ZPM leader pulel do ma point tu na Mizoram politics virvel le ramdin hun thlirin ko ran po amang ang to ni na langa presbytery in khom pui nei zo tak maya po khan sarkar in rail bol na lam hoi thungai twa om nwalani atia hetianga ko ranten raman veya ramle nam tuntin tharle an do hi bible atanga te point adikti soyin pulel do ma chuan Mizoram pathian ramalo thlen theinan an latlai lova hena thoktur le ramsiam thaturin ZPM chu anin pumpek ni na soi ZPM leader le working president ten champhai le chevel khwan tlo na hian champhaya ZPM shwai tu ten an troi oma nizane tukina khopani an tlo na hian ZPM PSC member puti bi silal ven chunga point tu soyani